Bonzour pour ou ki pe swiv. Nou isi kot Sant Konferans Enternasyonal, kot nou pe anmenn ou en konferans lapres an direk avek Gouverner Labank Santral, Caroline Abel. Governor, ou a konmanse. Bonzour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou piblik ki pe swiv nou bomaten. Ozordi, dan nou konferans lapres, nou pou annan de size ki nou pou aborde. Premyerman, i nou devlopman dan marse deviz etranze. E dezyenmman, nou pou donn en kontrandi ki pe arive avek sa de laliny kredi ki Labank Santral in met an plas depi Me. Premyerman, nou konmans avek marse deviz. Sa ki nou war, marse i ankor plizoumwen stab, me selman i annan serten eleman ki konmans vin detrwa pwen konsern pour Labank Santral. Sa i sa logmantasyon ki nou pe obzerve lo nivo demann, parey nou ti dir dan nou dernyen konferans lapres, konpare avek lakantite deviz ki ganny vann dan sistenm toulezour. E son rezilta ki nou pe konmans war, se ki nou pe war ki depresyasyon roupi i kontinyen. Sirtou la avek sa logmantasyon dan demann. E mon ti a kontan met zot latansyon lo rezilta Vandredi, kot an mwayenn 1 dolar ti, son tranzaksyon ti 18 roupi 64 sou, e 1 ero ti 21 roupi 84 sou. Malgre ki ero in tonm en pti pe, nou konnen pour dir Sesel, lamazorite demann pour deviz etranzer i an dolar, e en logmantasyon dan valer dolar vizavi roupi i annan son konsekans direk an term en logmantasyon dan pri komodite ki nou aste aletranze. An term lakantite deviz ki ganny esanze e aste, parey nou pe donn zot sa lendikasyon, se ki nou pe war plis demann. Dan sa dernyen semenn, in annan 9.2 milyon dolar ki'n ganny demande, konpare ek en lesanz 7.4 milyon. An term sa ki nou annan dan rezerv, lenformasyon Zedi pase, nou ti annan nou 585 milyon dolar total e en abilite 438 milyon ki nou kapab servi. A sa pwen la, mon ti a kontan retourn lo sa pwen to lesanz. Akoz parey mon dir, i en konsern pour nou, Labank Santral, akoz i afekte nou lobzektif prensipal ki gard stabilite dan pri zeneral dan lekonomi. Dan sa bann dernyen semenn, Labank Santral in resevwar serten call kot bann dimoun ki pe travay avek bann delegasyon touris, ki zot dir nou pour dir i annan en lagreman ki ler zot pou ganny peye zot larzan, Labank Santral pou aste zot dolar, e sa aste i pou ganny fer lo en pri 24 roupi 1 dolar. Ozordi, Labank Santral i le dir pour dir napa okenn lagreman an plas, e pou napa okenn lagreman. Nou dan en marse lib pour deviz etranzer. Tranzaksyon deviz etranzer dan Sesel i ganny fer kot en labank komersyal oubyen kot en biro desanz. Okenn dimoun ki le aste oubyen i le vann deviz etranze, i bezwen al dan sa de lenstitisyon respektif. I zot swa kote zot al fer. Me Labank Santral li, i pa fer tranzaksyon avek piblik. E sa in leka tou sa bann lannen. E Labank Santral pa pe sanz sa pozisyon. Nou dan en marse lib, nou annan en to lesanz ki fleksib. Nou sa ki nou fer nou, Labank Santral, se ki toulezour sa bann lenstitisyon i bezwen anvoy nou lenformasyon tranzaksyon ki zot in fer toulezour. E nou, nou kalkile ki sa to lentere zeneral ki'n arive pour en zournen, e nou pibliy sa lenformasyon pour tou dimoun konnen ki pe pase. So, ozordi nou le fer kler pour dir napa sa lagreman. E napa personn ki devret vin kot nou, ki devret vin demann nou pour aste dolar a sa pri ki pe ganny dir. Dezyenmman, sa realite i montre nou en keksoz. Se ki i annan spekilasyon lo to lesanz Sesel. E nou bezwen kler kisisa spekilasyon. Spekilasyon i danzere li. Akoz spekilasyon i kapab ganny realize. Akoz ler ou dir mon anvi en keksoz, a longer ditan, sa ki ou pe demande i ganny delivre. So nou bezwen mazinen, si demen bomaten en dolar i ganny vann 24 roupi dan marse, ki sa i vedir? Se ki tou dimoun pou ganny afekte par sa realite. Pri komodite ki pou antre dan pei pou vin pli ser. En dimoun endividyel i kapab pour li, i kontan war pour dir konpare ek lafen Mars, kot i ti pou kapab ganny 14 roupi, demen i ganny 24 roupi, pour li endividyelman i kapab war li bon, i ganny plis larzan. Be nou bezwen mazin lot kote ki konsekans ki sa i anmennen pour pei. E tou dimoun pou sibir en logmantasyon dan pri komodite. E parey toultan nou'n dir, sakenn nou i ganny tape dan fason resours ki li i annan. Sa ki annan plis, i ganny tape pli mwens, e sa ki annan mwens, i ganny tape pli for. E i kapab war li dan en sitiasyon kot son lafen di mwan, keksoz de baz ki i ti pou bezwen aste, i kapab pa ganny dan son totalite. So, nou bezwen pran kont sa, e pour nou, i konsern nou, an vi ki i afekte desizyon ki Labank Santral i bezwen fer. E en depresyasyon roupi ki eleve, i pou bezwen ki Labank Santral i reazir. E ki mannyer nou reazir nou? Se ki nou vini, nou dir ki polisi monneter i vin pli sere. E nou kapab realize pour dir dan sa dernyen 6 mwan, ki desizyon Labank Santral in fer vizavi polisi monneter. Nou'n redwir, nou ti le donn en soulazman lentere pour bann dimoun, biznes ki pe ganny afekte par sa pandemi COVID-19. Labank Santral sanz son direksyon polisi monneter pour ankor pour afekte dimoun ki annan loan, zot pou war zot loan i revin ser. So tousala nou bezwen pran kont ler nou regard tou sa bann dinamizm ki pe arive dan lekonomi. So nou mesaz se, annou reflesir byen ler nou pas sa bann kalite lenformasyon. Akoz parey mon dir, en spekilasyon i kapab ganny realize dan marse. Akoz ler ou demande, i pou vini pti a pti e nou kapab gannyen. E nou tou nou bezwen viv ek konsekans sa. Pou al pli lwen, nou kontinyelman swiv bann realite ki pe arive dan lemonn e ki konsekans i annan pour nou Sesel. Nou kontinyen swiv de pre mouvman dan pri karbiran e manze. E nou'n war resaman pour dir in annan en pti logmantasyon dan pri karbiran, an vi ki dan bokou pei pe retir bann restriksyon e in annan en pti logmantasyon dan demann pour sa komodite. E pri manze osi in tant pour monte an vi bann restriksyon ki'n afekte sekter lagrikiltir. Akoz pa bokou dimoun ki annan drwa bouze dan bann letan kot i annan restriksyon, so lakantite prodiksyon i ganny afekte e nou konnen dan marse lib aletranze, vedir otomatikman pri i ogmante. Nou osi pe swiv de pre bann devlopman, bann polisi ki Linyon Eropeen pe pran vizavi deplasman zot bann sitwayen. E nou, nou swiv sa an vi sekter tourizm e ki mannyer sa i afekte lakantite touris ki pou antre dan pei. E nou rekonnet osi pour dir resaman in annan en kantite pei kot nou ganny nou bann touris, sirtou sorti Lerop, e sirtou parey nou regard Lafrans, ki dernyerman i pe war en logmantasyon lakantite ka dan son pei, e ki mannyer sa i afekte desizyon lokal vizavi sa bann pei kot nou ganny nou bann sours touris. E ki mannyer sa aprezan i afekte biznes. Nou osi swiv bann lenstans enstabilite, nou'n war ankor dan Lerop kot popilasyon parler pa neseserman kontan sa bann restriksyon ki zot pei mete, e zot sorti, zot al marse dan semen, zot fer protestasyon, e ki sa i annan an term lefe lasante, e eski i annan sanzman dan bann restriksyon ki dan sa bann pei ganny fer, e ankor konsekans pour nou, akoz nou depan lo lemonn eksteryer. E lot eleman ki nou kontinyelman swiv se, eski sa bann devlopman ki pe arive dan sa bann pei i annan en lefe lo zot lekonomi e ki kantite degre ki zot lekonomi pe ganny afekte an term zot saler sirtou, eski pe annan bann koupman dan saler ki kapab afekte abilite en dimoun, en fanmir pour zot deside pran en vwayaz, e si zot in deza fer sa desizyon avan, eski zot pe regard li la, zot pou kontinyen, oubyen bann lezot priyorite ki vini e vwayaz i pa ganny konsidere konman en priyorite. E sa pour nou i enportan akoz i get nivo aktivite ekonomik ki nou konnen i depan prensipalman lo sekter tourizm. Prezan avek tou sa la, nou annan bann realite domestik, ki mannyer sekter tourizm li i pe aziste son lekor, baze lo sa ki pe arive aletranze e baze lo bann desizyon ki pe ganny pran lo en nivo lokal. E la nou pe koz sirtou bann restriksyon, bann desizyon lo bann pei kot bann sitwayen i kapab antre Sesel. Nou pe met bokou lanfaz lo fer sir pour dir nou annan ase lenformasyon pour nou kapab fer bann desizyon ki enformen, e nou konnen pour dir nou dan en letan kot i annan en kantite lensertitid, nou bezwen fer sir nou annan ase lenformasyon pour nou pran en desizyon, e kot nou santi i annan bann eleman ki manke, nou bezwen kontinyelman al kot bann diferan lazans e sekter prive pour nou annan sa bann langazman pour nou kapab fer sir pour dir bann polisi i i pe ganny byen enformen avan bann lotorite, parey kot nou, nou board i bezwen fer bann desizyon. E nou pe swiv de pre marse lanplwa. Nou konnen pour dir sa i en konponan kritik dan nenport lekonomi e avek en sekter touris ki pe repran son lekor tre dousman, ki mannyer sekter lanplwa pe aziste son lekor, ki bann desizyon ki biznes pe fer, e ki mannyer i afekte endividi, e pour sa biznes osi, e osi pour gouvernman, ler i pe regard sa bann realite ki pe arive sirtou dan sekter prive, eski osi i annan serten keksoz ki i bezwen fer pour son lekor e bann polisi ki afekte lekonomi. E parey nou ti konmans endike dan dernyen press conference, se ki nou bezwen konmans fer sir pour dir nou bann polisi ki pe ganny met an plas, i pran en pozisyon ki pli mwayen e lonterm. Wi, i pou annan bann serten keksoz kourterm ki ou bezwen aziste si i annan serten keksoz ki ariv imedyatman, me selman nou bezwen get keksoz en pti pe pli lonterm, an vi ki nou war pour dir sa sitiasyon pandemik COVID-19 i pou avek nou pour ankor en pe letan. E nou bezwen pran kont dan nou konteks Sesel, parey aletranze, inegalite dan income, nou bezwen pran kont sa pour dir i annan dekalaz ant sa ki pli o ek sa ki pli ba, e sa bann diferan dinamizm ki annan dan lekonomi, ki mannyer sak group i ganny afekte. E ler nou dir sa dernyen mo dan sa fraz, nou pe get sirtou levolisyon bann zenn, sirtou ki dan lavi skoler, akoz parey nou'n war dan letan kot bann etidyan pa ti neseserman kapab al laklas, ki bann lezot mwayen ki ti pe ganny servi pour zot kapab ganny en ledikasyon? E eski tou zanfan ti pe kapab fer sa bann leson parey? Eski tou zanfan ti pe annan akse, par egzanp, ek teknolozi pour ganny akse avek bann leson ki zot laklas ti pe donnen? So, i bann keksoz ki nou pe regarde, eski sa pou afekte marse lanplwa dan lefitir? Pour dir si ou nivo ledikasyon i pa lo menm nivo ki ler ou asiz dan en laklas, eski sa pou afekte ou dan lefitir pour antre dan marse lanplwa? E parey osi nou ti endike dernyen fwa, sa lanvironnman eleksyon i enportan pour nou pran kont akoz i afekte lekspektasyon. Akoz mesaz ki ganny donnen i afekte ki mannyer nou persevwar ki mannyer lekonomi pou ale. E la nou pe dir politik vizavi lekonomi la. Ki mannyer nou endividyelman, biznes, nou pe war sa bann diferan keksoz ki pe ganny dir. Ki mannyer nou asimil sa, ki mannyer nou met sa dan nou plan, e ler eleksyon i fini, eski sa lekspektasyon ki nou annan vizavi bann mesaz ki nou'n gannyen, eski ankor i ganny realize? E si pa realize, ki sa i vedir pour lekonomi? So sa i en konponan ki tre enportan pour tou dimoun. E pour Labank Santral, nou kontinyen avek menm mesaz. Petet en keksoz nouvo ki nou'n azoute, an vi sa premye eleman ki mon'n eksplike pour spekilasyon. I enportan ki mannyer nou bouz nou lekspektasyon, e ler par egzanp i annan spekilasyon dan marse deviz etranze, ki mannyer sa i evolye a longer ditan. E sa bann diferan realite ki nou swiv, pour nou i kritik, akoz i afekte desizyon ki nou bezwen fer vizavi lekonomi. E nou pa le war nou dan en sitiasyon kot nou bezwen al ser serten polisi ki kapab anmenn plis domaz dan lanvironnman kot nou konnen lekonomi i frazil. So, i enportan ki nou kontinyen kolektivman pran nou responsabilite, fer sir, parey nou'n dir depi lo komansman, depi Avril ler nou'n komans koze, nou tou bezwen partaz en pti pe sa pert ki lekonomi pe pas ladan, akoz si nou pa konsider sa, nou pa pou annan en lekonomi ki pou soutenab. Nou pou war pour dir keksoz i kapab vin pli difisil, e kot bann mezir ki nou pou bezwen met an plas, i pa neseserman sa ki nou devret mete la a sa pwen, me selman nou pou bezwen fer li pour fer sir pour dir keksoz pa deteryore plis ki devret. So sa i realite ler nou koz marse deviz e lanvironnman ekonomik an zeneral. E lot konponan se sa de laliny kredi ki nou'n met an plas. Me avan nou al koz lo sa de laliny, mon ti le zis remansyonn avek piblik, parey nou ti fer sorti dan nou press release Vandredi ki ti ganny pibliye dan bann medya ekri dan weekend, se ki sa bann endividi oubyen biznes ki deza annan loan avek zot labank ki pa sa laliny kredi Central Bank, zot annan zot abilite pour zot ganny zot konversasyon avek zot lenstitisyon si zot war zot dan difikilte. E parey zot konnen, sa moratorium 3 mwan avek 6 mwan, i annan ki'n fini ariv son letan, e i annan ki pres pour ariv son letan, i enportan ki zot apros zot lenstitisyon e zot diskit zot realite. E si labank i war pour dir zot bezwen ankor en pti pe plis letan, i annan sa posibilite pour fer sa, me selman konpare ek ler nou ti anons sa an Mars kot i ti ganny anons across the board, sa voyaz i lo en pwennvi ka par ka. Nou pa kapab vin anons en polisi ki dir tou dimoun pou ganny menm parey, akoz realite i diferan. E nou le osi dir pour dir bann antite oubyen endividi ki pa ti ankor apros zot labank pour en moratorium oubyen restructuring, akoz zot ti santi zot ti kapab kontinyen pey zot det parey zot lagreman ti dir, me la zot konmans santi pour dir zot bezwen en soutyen, i annan sa posibilite pour fer li, pour zot apros zot lenstitisyon e fer sa demann. E an plis dan nou press release ki nou'n fer sorti, se ankor parey nou ti dir dernyen fwa, bann dimoun ki pe war zot dan bann realite kot zot pe perdi zot travay, nou dir zot apros zot labank e fer zot labank konnen pour dir zot dan sa realite, e labank pou ganny en solisyon pour zot, ki pa tou sa ki zot pe resevwar pou al anver repeyman loan, unless ki zot ki deside pour dir pran tousala, pey mon loan. So, i pou en diskisyon, savedir ki zis labank i pran sa ki zot gannyen dan zot kont. Prezan ler nou al lo sa de laliny kredi ki Labank Santral in met a dispozisyon biznes, nou'n antre dan sa faz la kot nou pe refer en analiz pour regarde si nou pou bezwen ogmant, extend sa laliny kredi, akoz ler nou ti met li an plas, ti pour 6 mwan. So la nou dan sa lepok, akoz ler nou ti anons li, nou ti dir en mwan avan sa 6 mwan i arive, nou pou vin dir kwa ki Labank Santral pou fer vizavi sa de laliny kredi. So nou pe fer sa travay la, nou pe deza koz ek bann labank endividyelman e kolektivman pour regard bann keksoz ki zot, zot in fer fas avek e kwa bann keksoz ki zot santi nou devret petet azoute, amelyore, e sa bann propozisyon apre pou al devan nou board, e nou pou osi annan bann langazman avek sekter prive, atraver SCCI pour get lo zot, nou'n deza konmans sa langazman e nou le fer dezyenm round la pour regarde ki bann keksoz an plis ki nou bezwen fer, tout an prenan kont responsabilite ki Labank Santral i annan anver son bann diferan lobzektif polisi. So, si nou konmans avek sa laliny ki ti al pour pti biznes ki ti konmans an Me ziska le 31 Out, in annan 254 laplikasyon ki bann lenstitisyon in gannyen. 59 i ankor pe ganny process. 55 in ganny rezete e 121 in ganny aprouve. E ler nou regard li an term valer, pour sa ki'n ganny resevwar i 112.4 milyon roupi. Sa ki ankor pe ganny analize i 56.3 milyon. Sa ki'n ganny rezete i 18.7 milyon roupi. E sa ki'n ganny aprouve i 37.3 milyon. E nou bezwen fer konnen enn bann rezon prensipal, sirtou bann ki'n ganny rezete, i konsern bann abilite pour annan sekirite pour kapab ganny sa loan, oubyen bann request pa ti tonm dan sa bann paramet ki sa loan pe ganny donnen. Akoz sa loan i pe ganny donnen prensipalman pour soutenir bann biznes avek bann depans ki abitye arive tou le mwan, sirtou saler, si ou pa ti apros, ou pa ti fer demann avek gouvernman, bann bil elektrisite, telefonn, si ou ti annan rent, insurance, sa bann keksoz koumsa pour kit ou biznes kontinyelman marse. Zis pour donn zot en analiz, ler nou konpar an de pwen, e sa i ant le 10 Out ek le 31 Out, an term approval, in ogmant par 32, preske 33%, an term lakantite, e an term valer pour sa approval, in osi ogmant par preske menm poursantaz, 33%. Ler nou get lakantite laplikasyon ki nou'n ganny resevwar, an term kantite, i apepre 18%, e an term valer, i 23%. E pour lakantite request ki ankor pe ganny analize, in redwir par 20, apepre 20% an term lakantite laplikasyon, e an term valer in mont par 18.9%. Ler nou fer analiz ki bann sekter ki ganny touse par sa laliny kredi pour pti biznes, i parey zot pou war, i sekter touristik prensipalman ki ganny afekte, swivi par sekter transpor, e la nou pe koz sekter transpor, nou vin parey car hire, taxi, e sekter komers. E bann lezot sekter pli pti, parey sekter lar, entertainment, cottage industry, parmi lezot. Sa lenformasyon i an term laplikasyon ki'n ganny aprouve. Nou osi le prezant en pe dan sa group pti biznes, i annan bann ki pli pti, ki nou dir sa bann micro enterprise. E i en eleman dan pti biznes kot nou konnen pour dir i annan en kantite difikilte pour ganny akse avek kredi. E dan sa total ki mon'n prezante avan, 154 i sorti kot sa bann pli pti biznes. Nou annan 21 ki ankor pe ganny analize, 42 ki'n ganny rezete, nef ki'n retir zot laplikasyon e 81 ki'n ganny aprouve. Prezan ler nou get li an term valer, pour sa menm group, an term sa ki nou'n resevwar, ki bann lenstitisyon in resevwar, i 29.3 milyon roupi. Sa ki i ankor pe ganny process i 8.9 milyon. Sa ki'n ganny rezete i 10.4 milyon. Sa ki'n ganny retire i 1.4 milyon. E sa ki'n ganny aprouve i 15.7 milyon. Prezan si nou regard li an term, ki mannyer nou mezir li dan sa pwennvi global, pour pti biznes, nou pou war pour dir lamazorite, si nou get li an term laplikasyon, e osi an term valer, lamazorite sa bann demann pour pti biznes in sorti kot bann ki pli pti. Nou pe koz bann biznes ki pa anba 2 milyon. E ler nou get li an term sekter, ankor i reprezantatif, sorti sekter tourizm, transpor e komers, e bann lezot ki pli pti parey mon'n dir avan, an term lar e cottage. Ler nou regard kote Labank Santral, anver bann pti biznes, lakantite laplikasyon ki labank zot prezan zot vin kot nou, nou'n ganny nou 25 laplikasyon apartir Zedi pase, e tou le 25 nou'n aprouve. E parey zot pou war, nou ler nou process bann laplikasyon, bann labank annan de ler zot pa neseserman vin avek en laplikasyon endividyel, zot tant esper en pe e zot fer en laplikasyon zeneral. E sa in vin en lavaler 35.1 milyon roupi. E nou apepre 7% sa 500 milyon ki nou ti'n met pour pti biznes. Ler nou al pour pli gro biznes, ziska prezan, bann lenstitisyon in ganny nef laplikasyon. De i ankor pe ganny analize, de in ganny retire, e senk in ganny aprouve. E an term valer, total laplikasyon i 50.8 milyon roupi. Sa ki ankor pe ganny process i 13 milyon, e sa ki'n ganny retire i 5.8 milyon, e sa ki'n ganny aprouve i 32 milyon. E ler nou regard prezan labank ki vin kot Labank Santral, nou'n ganny trwa laplikasyon pour en lavaler 29.8, ki vedir 3 pwen, preske 4% sa 750 milyon ki nou'n met a laporte bann pli gro biznes. Prezan lasal i ouver pour kestyon. Governor, petet Labank Santral, li, i pe dir dimoun fer sakrifis, i pe dir dimoun save larzan, e nou vwar gouvernman, zot pe donn, resaman nou'n war 25% rediksyon lo loan avek PMC, e i osi annan lasistans pour pti biznes. Petet ki pozisyon Labank Santral lo sa bann keksoz ki gouvernman pe donnen? Nou get li dan de bout. I annan en bout kot sa dimoun ki ganny sa benefis, e lo lot kote, sa depans ki gouvernman i fer, ki mannyer i ganny finanse. So, si mon pran sa premye bout, pour sa dimoun ki ganny afekte par sa desizyon, nou pe dir li anmas sa larzan. Labank Santral, nou pa tro kontan tann, nou pa tro kontan tande ler dimoun i dir i ganny en benefis, i dir mon pa al depanse. E nou'n konmans tande sa, pour dir nou gannyen, wi nou pou met en pti keksoz de kote, me selman nou pou depanse. Akoz nou bezwen mazinen pour dir letan ki nou ladan, e nou pou kontinyelman dir, sa letan ki nou ladan i en moman difisil. Tou pti larzan ki nou kapab met de kote, i pou pli bon pour nou, pour lefitir. Annou pa mazin la nou ganny sa benefis e nou depanse. Nou bezwen met li de kote, akoz nou pa ankor konnen kan nou pou sorti dan sa realite difisil ki nou ladan. Sa realite i difisil, menm si nou gouvernman pe donn nou serten keksoz, nou pa devret met dan nou latet pour dir keksoz i oke. Akoz i pa oke. Akoz si ti oke, gouvernman pa ti pou fer sa bann desizyon. Prezan lo lot kote pour gouvernman, i vin en depans. En depans ki gouvernman pa abitye fer dan en letan normal. Gouvernman li, i bezwen fer sir pour dir ler i pran sa bann desizyon, i konnen si i pou annan larzan pour li kapab fer sa depans. I annan de fason. Eski i pe ganny ase reveni pour kouver sa depans? E nou'n tande dan weekend ki Minister Finans in konmans dir pour dir reveni konmans desann. Vedir bidze gouvernman i kapab anba stress, akoz i pou napa ase larzan pour li fer depans. Ler i napa ase reveni, i le fer depans, i bezwen prete. Prete, ou bezwen rann. Parey mwan ek ou nou al labank, nou pran en loan, i annan lentere lo la, nou bezwen rann sa kapital, nou bezwen rann sa lentere. I aplikab pour gouvernman. E ki mannyer nou pou repeye? Ki mannyer gouvernman i repeye? Dan lefitir, i bezwen met polisi an plas pour li ganny larzan. So nou, lekonomi ki pou bezwen dan lefitir war sa larzan pour pey sa det. So, en nenport desizyon ki gouvernman i pran, i bezwen soutenab pour fer sir ki napa presyon dan lefitir pour pey sa det, spesyalman si i pe finans sa depans atraver det. E nou'n war pour dir sa lannen, avek depans an plis ki gouvernman pe fer, gouvernman pe fer defisit. E defisit vedir pou depans plis ki gannyen. E pour li ferm sa gap ant sa de, gouvernman pe prete. So nou bezwen konnen ki mannyer sa repeyman pou ganny fer dan lefitir, akoz i annan de bout, en bout roupi e en bout deviz. So lekonomi bezwen prodwi plis deviz aletranze pour nou kapab peye, e nou bezwen annan plis aktivite ekonomik ki donn plis larzan dan kof gouvernman pour kapab repey sa bann det ki pe ganny pran. So i vin disiplin pour toulede kote, gouvernman avek sa parti dan lekonomi ki ganny sa benefis. Gouverner, bonzour. Mon konnen dan oparavan ou ti'n deza eksplike, zis pour remet manm piblik, fer zot ganny konpran an se ki konsern devalye nou roupi. Kwa egzakteman ki pe kontinyelman fer nou roupi devalye? An premye lye, dan rezim to lesanz ki nou annan, nou pa devalye ozordi. Nou depresye. Si nou ti annan en polisi fiks, la nou ti pou devalye. So, an se moman, dan realite ekonomik ki nou annan ozordi, en depresyasyon i vin de fason. Ler nou ti konmans war sa bouze dan to lesanz lafen Mars, i ti en rediksyon dan lakantite deviz ki ti pe antre dan sistenm. Lafrontyer ti'n fermen, touris pa ti pe antre, napa, bann biznes ki dan sekter touris pa ti pe ganny reveni imedyat. So, en sel kou, nou ti war en rediksyon dan lakantite deviz ki ti antre dan sistenm. So, in kree sa. Son dezyenm faz prezan, se demann. Demann la, nou pe war pour dir demann i pe ogmant plis pour lakantite ki pe ganny esanze. Akoz ozordi, lakantite larzan ki pe ganny esanze dan sistenm, malgre nou sekter lapes pe anmenn en pe larzan, be i pa pe anmenn sa kantite ki nou ti abitye zwir ler lapes ek tourism ti pe annan aktivite. So, si nou demann plis ki bann earners i kapab met dan marse, akoz la zot pe servi zot kont, nou pou war en presyon. I pou vin otomatik, pour dir demann i plis ki lakantite ki pe antre, nou pou war en depresyasyon. Nou ki nou pe fer, nou Labank Santral, se an vi sa dekalaz ki annan, tanzantan nou met en pti pe rezerv dan sistenm pour sey ed sa demann ki nou pe war pe antre. Me sa lot trwazyenm eleman ki ou pa war li souvan li, spekilasyon. Ler i annan bann difikilte, dernyen fwa ki nou ti war spekilasyon ti an 2012. Zot rapel ler ti annan en logmantasyon ki Labank Santral ti bezwen vin met en pe larzan dan sistenm. So, la kot nou dan en sitiasyon difisil, e bann ki annan, i panse petet i annan lezot ki pou kapab aste en dolar pli o akoz likidite i annan. So nou konmans koz lo la pour dir, mwan, mon annan la, be mon ti a kontan ganny en pti pe plis pour sa dolar. Be parey mon'n dir oparavan, i en eleman ki tre kritik ler spekilasyon i evolye dan marse deviz etranze. Akoz sa ki dimoun i pe demande, gradyelman i kapab ganny realize. Akoz demen bomaten mon kapab marse al kot en labank dir, mon oule 24 roupi pour mon dolar. Mon pa le pli ba. E mon pas partou ziska ler i annan enn i donn mwan 24 roupi. E sa i pou reflekte dan lenformasyon ki Labank Santral pou pibliye alafen lazournen, akoz i pou nwar. E ler, mete zis enn ki'n fer. Demen, lezot osi kapab fer parey. E marse pou war li parey in ganny hijack, pour dir tou dimoun i dir mon le 24 roupi pour mon dolar. Prezan li, sa antite ki'n aste sa dolar, bezwen mazinen pour dir, be mon bezwen vann sa dolar. Lekel ki pou aste? Sa ki pou aste, se sa ki annan roupi. E la kot i kree sa bann dekalaz, i anmenn bann realite sosyal ki vin difisil, akoz sa enn li ki'n aste sa dolar pli ser, akoz i pa pou al aste li 24 roupi. I bezwen aste li pli ser. Son konsekans se sa pri sa komodite ki antre dan pei. Me alor, Gouverner, kestyon se ki nou napa ase aktivite avek sitiasyon COVID-19 dan pei, napa en ta aktivite pe arive, espesyalman tourizm in desann. Kestyon se, demann pe vin kote e pourkwa? Ki nou war dan lenformasyon ki nou resevwar atraver bann lenstitisyon finansyer, nou war manze, nou war spare parts, nou war medikal, nou osi war peyman det, bann lakonpannyen prive ki annan det, pour zot pey det. So, sa i bann realite ki nou pe war. Me selman nou bezwen pran kont osi pour dir dan sa lepok la, tou le lannen, ant Zilyet ziska dan bann Oktob, lekonomi ti tant annan en logmantasyon dan demann pour forex, pour lamenazman lafen lannen, pour fer avek Christmas, New Year, bann aktivite. So, nou pe demann nou lekor, eski sa realite ki nou abitye war toulezan, eski i la? Eski lapopilasyon pe look forward pour en bon Nwel, en bon lannen, malgre nou annan en sitiasyon ekonomik ki difisil? So, sa i bann langazman ki nou pe kontinyelman annan ek labank pour nou konpran de pli pre sa bann demann e konpran ziska kan sa presyon ki nou pe war la, sirtou dan Zilyet ek Out ki nou'n war en logmantasyon, eski sa i pou kontinyen e ziska kan nou pou war li? E nou bezwen konsyan pour dir, an vi ki lakantite deviz ki'n ganny esanze, osi nou'n war li in tonm en pe, konpare avek Avril, Me ek Zen. En lendikasyon pour nou se, malgre realite difisil, nou'n war pour dir sekter prive ti pe esanze forex, menm si pa lo nivo ki nou ti abitye war avan. Me pour zot osi, zot pe war pour dir sa realite ekonomik i pli prolonze ki zot ti'n mazinen an Mars, Avril. Akoz an Mars, Avril, lamazorite ekonomi ti mazinen pour dir sa realite ti pou la 3 mwan, 6 mwan. Me nou war pour dir i pa leka. Sekter prive osi bezwen reflesir. Parey nou, nou fer Labank Santral, nou dir nou le prolonz sa rezerv ki nou annan maksimonm posib. E nou panse pour dir sekter prive osi pe fer sa analiz pour dir zot pa kapab esanz en kantite forex ler i annan lensertitid lo ki sekter touris i refer son lekor. So, i enportan pour nou tou rekonnet sa bann realite. E sanmenm sa ki Labank Santral i vini, i met sa bann lenformasyon pour piblik pran kont pour dir lekonomi ankor frazil e i pou kontinyen frazil ziska ler nou war en amelyorasyon dan sekter tourizm. E si mon rapel piblik ankor, pran lenformasyon ki nou ti donnen 2, 3 mwan pase, lannen 2019, lakantite deviz ki ti ganny vann dan sistenm ti 721 milyon dolar. E 76% ladan ti sorti dan sekter tourizm. So, nou bezwen pran kont pour dir nou pa ankor e nou pa pou lo sa nivo 2019 dan nenport dele letan ki nou ladan. So, an vi sa, nou bezwen nou tou rekalibre ki mannyer nou fer keksoz. I enportan sa, pour lekonomi kapab servi sa resours limite ki annan, atraver rezerv ki Labank Santral in akimile sa bann dernyen lannen, e sekter prive, pour nou kapab pas atraver sa realite ziska ler nou war keksoz i vin pli meyer. E sanmenm sa, e nenport keksoz ki nou gannyen, nou devret servi li pli meyer posib e met en keksoz de kote, akoz resours dan nenport sirkonstans, resours i limite. Napa okenn landrwa ki nou dir nou a ouver en tiyo, i pou reste delo pou kontinyelman reste koule. I pou annan en ler ki sa basen i pou sek. E ler i sek, i vin pli difisil. So nou pe dir, nou kapab ouver li en pti git, be nou ferm li. Si i degoute, nou fer sir nou aranze. So sa mesaz ki Labank Santral i le pase, nou fer sir pour dir nou azir dan en fason disiplinen, akoz lekonomi i ankor ekstrememan frazil. Gouverner, kestyon, petet mon ti a kontan ou retourn en pe lo sa issue, sa demann ki sa group dimoun pe demande ki zot dolar i ganny aste 24 roupi. Petet zot in fer en pti resers pour vwar kote, ki son sours, kote sa in sorti, oubyen sa bann dimoun menm ki'n call zot. Petet si ou ti kapab re-eksplik sa en pti git, silvouple. Non, nou resevwar bann call atraver nou hotline, e mwan menm, mwan personnelman, mon'n resevwar de trwa sa bann call kot sa bann staff ki pe travay avek sa bann delegasyon ki dan pei an se moman, ki zot in dir pour dir i annan en lagreman. Kote sa sours i sorti pour Labank Santral, ziska prezan nou pa ankor konnen. Nou ti a kontan etabli sa, me pour nou, i ti enportan ozordi pour nou fer li en lenformasyon piblik. Pour dir, malgre i annan sa eleman deor, me tou dimoun i bezwen konnen pour dir, si nou anmenn en eleman spekilasyon, akoz pour zot sa i kapab en rimer. Akoz parey mwan, ler dimoun i ti koz ek mwan, i dir mwan, Gouverner, bezwen call ou, akoz mon le konn laverite. So pour li, i en rimer. Pour nou dan lemonn finansyel, i spekilasyon. E i pa bon. E i enportan ki nou rekonnet sa eleman spekilasyon, akoz i pou anmenn move keksoz pour nou tou. Akoz parey mon dir, dan premye lenstans, ou ganny plis larzan dan ou lanmen. Ou dan premye lenstans pour ou i bon. Me ou bezwen mazin dezyenm round, sa lefe sa aksyon i annan dan lekonomi. E nou, nou toultan nou get sa premye bout ek son dezyenm bout, e ki konsekans pour nou. E nou pa kapab esper konsekans arive nou, nou bezwen azir ozordi. E ozordi, nou fer en lanons piblik, e nou swiv, e anmezir nou swiv, si i annan aksyon ki Labank Santral bezwen fer, nou pou bezwen fer. Akoz i enportan nou ki stabilite ekonomik i reste la, akoz i enportan pour tou dimoun, pour nou sistenm finansyel, pour nou sistenm sosyal, akoz nou bezwen mazin endividi, nou bezwen mazin lakour ki en logmantasyon dan pri i anmennen, e sanmenm sa ki nou dir, i en zefor, sa realite ekonomik ki nou ladan la, i en zefor kolektif, nou tou nou bezwen mazinen, mon aksyon ozordi, ki lefe i kapab annan pour lezot dimoun. Petet zis en pti vitman, en pti update lo demann deviz STC avek SEYPEC. Eski i ankor parey ki dernyerman ti anonse, i annan okenn nouvo demann lo sa kote, silvouple? An term SEYPEC, zot in dir nou, e mon krwar zot in anonse piblikman osi, pour dir zot pou servi zot prop rezerv, e zot pa pou neseserman vin kot Labank Santral pour sipor. So, pour nou, sa i en bon devlopman, akoz i ed nou gard sa rezerv en pti pe pli lontan. An term STC, dapre dernyen lenformasyon ki nou'n donnen, nou pa ankor resevwar nouvo demann. So, nou pe mazinen, mon krwar zot osi zot ti'n anonse pour dir zot ti'n preske fer zot 6 mwan stok. E bann demann ki zot pe peye an se moman i atraver bann labank komersyal. So, zot pa ankor met en nouvo demann kot nou. Petet lo kote roupi ki an sirkilasyon, Zilyet, Labank Santral ti pe print larzan, petet eski zot ankor pe print e ki vedir nivo lenflasyon dan pei? OK. Ler mon ti mansyonnen pour dir Labank Santral pe print larzan, ti an relasyon avek sa de scheme kredi ki nou'n met a laporte bann labank ki prezan zot donn loan bann antite. Ou konnen Labank Santral, dan nenport pei, ler i annan difikilte ekonomik, annan de ler i annan bann aksyon ki nou dir sa enkonvansyonnel, ki nou bezwen vin avek pour siport pei. E nou, malgre nou i annan mo labank dan nou non, nou pa parey en labank komersyal. E labank komersyal, li pour li kapab donn loan, i bezwen ganny deposit. Dan nou ka nou, se lenstitisyon dan nenport pei ki kapab print larzan. E pour nou kapab donn sipor sistenm biznes, ki premye fwa nou'n fer dan nou listwar, se sa fason. Sa laliny kredi i en print larzan. Be ler nou, nou fer sa la, nou fer li dan tout disiplin. Akoz nou konnen pour dir print larzan, i annan konsekans. Akoz ler Labank Santral i met larzan direkteman dan sistenm ekonomik, i en larzan ki pa'n ganny prodwi par aktivite ekonomik. I nouvo larzan ki ou azoute dan sistenm. So nou, nou bezwen fer sir pour dir, e nenport kantite larzan ki nou pe mete, toulezour nou asize, nou regarde kantite likidite i devret annan dan sistenm. So ler nou, nou pe donn sa laliny kredi en labank, nou disburse sa larzan kot en commercial bank, ki li apre i pret sa biznes, Ler nou analiz lakantite likidite ki bezwen annan dan sistenm toulezour, si nou bezwen retire, i nou rol pour nou fer sa. E nou annan bann loperasyon ki nou fer tou le semenn. Nou asize, nou analiz bann diferan aktivite ki annan, enkli sa ki Labank Santral i bezwen fer, e nou fer nou aksyon pour nou tir, si i annan likidite an plis dan sistenm, nou retire. E nou fer sir pour dir i balanse, ki nou pa met presyon an plis, akoz likidite an plis kote i ale, dan nou konteks pour nou, se i al dan marse deviz. E i anmenn enflasyon. So nou, nou bezwen fer sir pour dir en nenport desizyon, aksyon ki Labank Santral i fer, i bezwen konformite avek son lobzektif prensipal ki stabilite dan pri. Ok. E vwala, sa ti konferans lapres an direk isi kot ICCS, kot Gouverner Labank Santral ti pe donn en pe detay lo lanvironnman ekonomik an se moman dan pei. Mersi pour swiv.